Awan. Kismis rijak hai wngtongkha. Chakwtwi motom sukha. Yang ni simi no tha se kaijak sat saka o. Iko. Tokthu, tokthu. Iko. Tam sarom nung sadi. YouTube nai phaikha, hwnkhe to blouse rok painani hwnkhe kisa discount mannai. Tina phaimano, obo jotono available tongo, tabuk Durga Puja ni offer choliwi tongo. Tamjani tongo hari. Tamo no ya. Lak su thumo kisa selesa. Ano phung kaham, tabuk hwnkhe bwchaui nai mwkhang ako sui paidrop, mamwi rok songya kho. Yai, ma khai ri rai tongo hwnkhe haino kisa kok sai tonglaimani. Miya ayang khum rok pai tonglaimani ta kisa. Khum kaijaknai top rok hwnkhe amono kok sai tonglaimani ta hwnkhe tabuk mamwi rok songnai. Nokno phunukgano vlog no paisa jora nai tongdi. Ko tabuk khai ma ri rai tongo. Obo hwnkhe frock supjaknai. Omo bui ri pis rwi sup rw paima ta. Hwnkhe omo tabuk ranani bagwi eko subui tongo. Hwnkhe norok bo supnani muchungwi tongkha hwnkhe sup rwi paima baio ani subscriber rok. Wngkha. Jotono nangwi tongkhe sup rwi paima baio norok supna muchungwi tongkhe kurti hindi. Blouse hindi, frock hindi, skirt hindi, jotono supnani bagwi mannai, hinkhe tabuk to Durga Puja ni haino se, hinkhe offer bo choli tongo, subri pai baidi dakti dakti phainai, eko. Gan subscriber tongo, tam sana muchung sadi ma? Tam sana muchung sadi? YouTube nai phaikha hinkhe to blouse rok painani hinkhe kisa discount mannai, 50 taka rok, 100 taka rok. Abono ta phaidi, phaibaidi. Tak Durga Puja ni offer no choli tong? Offer ri tongo. Blouse rok jotono supmani bo kisa kisa offer jotono. Gan mung sai supai khe hwnkhe teha kom khe bo mannai. Teha 50 taka rok kom khe rwnai ta. Ta ko. Uno 800 rok phalti nogo 750 rok manai ta blouse design design naithok naithok. Hingke tei tam naising tongma norok dakti dakti nangkhai phaibaidi. Blouse rok kwbangma supjak. Norok dogano phaikha hwnkhe no nainani mannai potre pot colour, potre pot design. Hingke dakti dakti phaibaidi norok naiphibaidi. Tabuk to haino se Durga Puja season choli tongo hwnkhe ba offer tongsani kaham kaham paina rok phaibaidi. Iko tabuk khe mo hai khe rwinai je design ni map khai khainai tabuk rai tongo. Omo hwnkhe bwsakni wngnai ta. Hwnkhe ayang tola khai omo khe round, omo khe wngkha swlamnai ta. Round hai khe swlamnai ta bo frock. O first hwnkhe obo tongo deep green colour. Obo hai rok hwnkhe 700 rok haino mannai iko, mo hai lace rok hwnkhe. Hwnkhe obo hai rok hwnkhe to kisa yango lace kisa kotor, omo hai rok hwnkhe 800 rok, 850 rok, hwnkhe iko yango bo kwbangma tongo, omo rok 700 khe no mannai iko, omo rok 750 rok khaiwi. Omo hwnkhe to o tei kaisa materials alka blari. Hwnkhe amo hwnkha hwnkhe 750 rok khe mannai. Hwnkhe iko yango tongo black, yango pink, iko yango teibo colour tongo, omo khe yellow colour, yango sky blue, maroon, mo tongo golden colour, pink, iko omo jotono available tongo. Hwnkhe omo hai rok hwnkhe 850 oi mannai, 850 oi start 900 rok omo hai lace rok hwnkhe iko 900 rok hai mannai. Hwnkhe tabuk teibo norok phai nai phaikha hwnkhe ani vlog nai phaikha hwnkhe teisa discount bo mannai iko omo hai rok. Yango naithok naithok mo khe white colour, mo khe yellow colour, mo bo white colour. Hwnkhe iko mo khe mo hai khe rijak lace kotor khaiwi, mo khe deep green, iko mo khe orange colour. Hwnkhe nangwi tongkha hwnkhe norok dakti dakti na phaimano. Obo jotono available tongo, tabuk Durga Puja ni offer choliwi tongo. Tai khe omo tamsani omo jotono available, norok nangwi tongkha iko na phaimano, obo jotono tongbaio stock o. Iko yango rogo teibo tongbaio, norok je nokni muchungtwi supna muchungwi tongkha subri mano, hwnkhe readymade paina muchungkhe bo paimano, hwnkhe iko omo jotono available norokni bagwi offer. Only 550 ya khe 600 rokni simi no starting o jaga o. Hingke norok je nongni muchungmani nawi man phaio. Hingke tei tamo nasing tongma bwskango Durga Puja bo phai tongo, hingke dakti dakti phainai visit khai phaibaidi nongni muchungtwi nongni bwkhani mote khai pai twlang mannai. Tamo jani tongma hari. Tamo no yala. Raksu thumo bwsawi selesa. Tamo no yala. O omo khai miya ang nokno phunukmani. Chwng mwswkango para thangphuru tubumani no mo hai khe mane kwchwngwi thanani bagwi hai khe ri rwkha. Hai le eko thangwi phaijajakha bwla. Eko. Bwswk naithokma. O hai khe ri rwkha. Wngkha mo kaitor agini tongbaio. Mo hai kwtal kaimani hai khe rwkha. Sato bo khum kai phaijak amo nongo phunukmani sato kana somoi kwrwi wng tongkha. Tabuk hingke phungni mamui rok songna. Omo swkango o miya si bazar khai phuru moso rok se buwa khakjak. Obo wngkha kaitumani khamta, o khamta kotorjak. Omono suri hakran bai khainai tini. Kwkha rok channa. Hingke eko omo se dam mani 250 taka. O khamta kwkha jana no suri hakran bai songnai tini. Tabuk sat saka o haching belai kholna hinani. Khaklu bai chakhati chanani kisa. Tabuk khe saka o thang tongo. Mwkhang cream rok se phuljak rok mwkhang sukma. Bothrai rok wng tongmaya. Koyek din skin care kaham khe khaijakya. Hingke tabuk saka o. Eko yang khai yang bo money plant rok naithok naithok khai khaijak. Omo khe tamo omo ba jabra hai se bwlasa. Kortal. Kortal pai de, pai de. Eko naithok khe barwi tongkha. Amtwi plant rok hwnkhe mar kheno hamjago chwng khe nogo rogo thasa je kainani ta. Omo chini malik rokni. Yang ni simi no thas khe kaijak sat saka o. Mo khe snake plant. Yang rogo kaijak. Ma satung tongmani satung. Eko yang kwbangma kaijak. Oi, kole tok thu se. Tok thu. Eko. Tok thu, tok thu. Eko. Ihi, ihi. Eko. Eko. O jami tor bai khala ha, phaya baloka. Saka. Buko. Ikoro, ikoro, ikoro. Nukya da? Buko, buko song, buko tumani top. Oh. Omo khai miya chwng joba buphang pai tumani mwtai rogo rwna hinwi bar khai. Khum twi lui tong, khum twi lui phai khe ta. Kholi twlangana. Saka tisa. Or step jang ka. Jabra dang kana hasing dang ka bo. O jabra dang ka. Bolong thuk wngwi tongmai kha. Bolong suka ta. Nari lebu bwthai thai tongmai kha. Jantra kha ba hano. Omo khai to lebu, omo khai tamo komla da hino. Komla. Omo khai komla. Omo khai lebu. O khaklo thai tong hai ko. Tamo aswk khaklo bamo kwkhwrang khe hai kwchak. Ih, kamra. Ih, ko sabita buphang. Omo thokchugo sabita. Ang to to. Mo khai sebita buphang. Chikon chikon khuta. Haiphano bo aswk tor glak. Iko. Bwthai. Iko yang kha amra. Khai tongmai kha. Khol kha. Iko, tamo khe. Omo kaisa thok di songnai akran bai. Hingke cha kwtwi wngkha khakro di thani ta. Cha kwtwi o ri ma rwnai khaini khe. Budul budul khai. Ko tabuk khe khamta kwkha bai alu thok di songranai. Akran rwinai, jotono maja rwdi, berma sugwi tabuk boksa se. Oro khai awan songnai cooker o, rice cooker o. Goria mairum. Awan kwbang kha rijak bwla, thok kwbang hai tongkha. Tabuk boksanai. Bo ani mama songjaknai bo ready wngkha. O jaga bo khamta kwkhano songnani bagwi akran bai suri akran bai tabuk songrana. Omo khai sombar rwnai bising twi rwkha, box se rwbai khe eko. Jotono tabuk omono tabuk khulogwi tonrwnai. Mungsa to songra kha, omo khai to ui kara sugwi tongsi o video da khainai mui da kolnai. Songna muchung bwle nokno bo share khaino hinwi khai tongo ta. Omo khe bo khamta kwkha bai alu khai to box se rwkha mungsa. Chakwtwi mungsa khainai tei chicken kisa songnai awan bai chana bagwi. O tabuk khe bwtwi rwnai akran khichon rwkha, hwnkhe tabuk bwtwi kwran khe kaham khe mungkha hwnkhe akran ni ros rok kom bai khe kari sinai ta. Yango bo awan siti rwna nai tongkha cooker o songjak. Tabuk omo mungkhai se chakwtwi songnai, khaklo chakwtwi. Chakwtwi songna hwnwi khaklo no kisa kotor kotor khe rawi tongmani. Haijing bwlai bai chakwtwi chanai. Tabuk khai ani mui mungkha. Chakwtwi motom sukha. O jaga tongo khaklo, hwnkhe o khamta kotor jat no iko ang bokobom rwi rwo, kwtwi kwtwi wngwi amtwi khe rwkhai, hwnkhe suri akran rwkhai kisa. Hwnkhe oro haising bwlai rwnai kartwi kartwi o kaisa mungra tobo, hwnkhe last o risum togwi rwnai ta bwswk khe thok chakwtwi amtwi khe songcha khai chaini di norok bo. Norokno kaham khe se full recipe phunuk manliya. Video khaina somoi se kwrwi kha, time bo wngwi tongo khe. Duty thana nangnai, evening duty tini. Hingke puila chwng twi rwinai, twi o boil khai suda rwinai, kutuk rwinai, somoso rwinai, somoso berma rwinai, mike twi khiklai kok kutuk rw ta. Tabuk khe iko haising bwlai rwsinai, mui mun tongkha, bwtwi se ran tongkha yang. Porni por thangwi songna hwnkhe ba khel khaijak ta. Khel se khaimani mui bwtwi ran tongkha. Baikha, wngkha omo hwnkhe akran khamta alu khai thok ri songmani, omo bo thok suk sinai kwran khaiwi, hwnkhe omo hwnkhe iko chakwtwi motom suko pura, hwnkhe awan bo munkha, awan songmani kahini mas ma mwnwi lai sini kisa puila swkang. Awan songkha. Somosa ang bai siti wngkha hwnwi pogwi nai. Mane cooker khulok ta kis kiyok liya. Ulo se tei waisa ma rw, tei waisa kholobwi ma songlaisio. Takhai mai chalai sinai phungni mamui rok to jotono songbaikha. Hingkha hingkhe ma o ang mamui sok tongphuru duan thangkha bwla kisa ri sukjagwi tongo hwnwi hingkhe naisinglai tonglaima ta chaya kho takhai 12ta tam tongo phungni mai chajaya kho. Hingkhe tabuk chalainai ang srapsa rogwi tongmani mamui rok songbai hambai hingkhe tabuk khe mai khur tongo ma hingkhe tang mai chalai sinai ta hingkhe tini tamni bagwi awan rok songkha hinwi uansuk tongkha norok. Mane amo nogo songwi chao, haiphano tini khe kunu festival kwrwi awan songkha hinkhe ba. Hinkhe ani ang duty khaima jagao Mane charwna hinwi ang tini songwi twlangna naikha ta ah jaga o. Hingke chini malik rokno bo kisa rohor siwano songkha hingke ba hinwi nokni Goriya mairum swkang ma song hai phuru twi haimani. Hingke amono songwi chakha hingke ba chini malik rokno bo kisa rohorwi chari siwano. Hingke amono songmani ta. Awan kismis rijak hai wng tongkha. Obo hasing se hasing. Goriya motomjak. Oro hingke ang video twlangna bagwi swkang daina rwnai khe oro. Jano khorlaikha chakwtwi mo mui wngkok o bwkha songmani. Mo chini malik rokno rwigwna awan bai chakwtwi, borok chakwtwi chaya kho mane masa kuphung khe ba awan bo khe song khe ba riri siwan tei tukun kwrwi. Wanai, oh my God, nokho somman nahari. Sije ta camera ukha. Oh my God! Wow! O, wngkha mela thangphuru chibuk nukbo do. Hingke ang paithopna, paithopjak ya ta sikiri ma khumung saka ta. A chibuk se, plastic se, soi soi wng thangnai bo. Nai nai chibuk.